Bismillahir Rohmanir Rohim. Yar uggwá bohós loiyóre cúru gorír. Añárattún zomair furai giyói, zomairor molocát boni geilam añára. Ehón añárattún dui lombor hoódduwa, isme gaire mutamakkin, ancto kisímottún dui lomboror kisím. Ibá óilde asmaye icarat. Asmaul icara hoódere. Icara goróde nam ókkol. Asmaul icara. Icara goróde nam ókkol eri. Asma, ismunor joma asma. Añára icara nogorí, ei ibáya, itiya, utuwa, uánuwa, yána, héen gorí dahái nodi añára. Zuban añárar Rohingya tamá ki asé? Ite, utuwa, itiya, yána, ibáya, uánuwa, mani yán, ibá, ite, uán, ubá, ute, durmikká hoilé diba. Becalla hoilé iína, durmikká hoilé uínuwa. Híin uddú añára Rohingya tamá ki hoói? Icara goríbolla lofzó hodún zubattún neelai. Iín óilde asmaul icara, icara goróde lofzó ókkol iín. Tóile iín añára Rohingya tamá hídun asé, yán, ibá, ite, uán, ubá, uite, homolla, becalla, iín, uin. Híin noó yá, híin óilde de zomir ói zaiboi. Híin óilde de húmor maana, iín de zomir. Te iín óilde asmaul icara añára Rohingya mare. Toi ar imá asé din saá noforer, ere, cátor ekkán dile saáiya. Cúrute ki diye? Za, za, alif, za. Za wahade mudakkar. Za rojulun. Za rojulun. Mane, ibá uggwá morotfua, ibá uggwá manúic. Icara goijjé to, za rojulun, ibá uggwá manúic. Te, zane, zaine, tasniya muzakkar. Tasniya lai diya. Duwa cúwa. Zane, zaine. Zane aibó de fecor zagat mare. Zaine kella zoboror zagat aibó, zeror zagat aibó. Mane zobor doinna, zer doinna zagat aiyé deri. Tóile zane, rojulane. Itará duwa manúic, itará hoódde icara nogorór na, itará duwa manúic, icara goilló diya. Zaine, rojulaine, engoi mara. Zaine, rojulaine, tasniya duwa. Te itará duwa manúic eri. Tóile uggwá muzakkarolla uggwá aiccé, tasniya, wahedolla uggwá aiccé, wahed muzakkarolla, tasniya muzakkarolla duwa aiccé. Asma icara ina, tinnó failam. Ekula iyala. Ta, ti, tih. Tihi, zih, zihi. Uggwá sówa aiccé. E sówa beggún bóle wahede muannas. Keéngori hoiyúm? Ta imra'atun, ibá uggwá maiyafua. Ti imra'atun, tih imra'atun, tihi imra'atun, zih imra'atun, zihi imra'atun, zihi tiflatun. Híinilla ezzonire ibá uggwá maiyafua hén hoóille e sówattún añáttu mone zibá mone hoó ibá hoiyúm. Asma icara goijjé. Ar ite ibá uggwá maiyafua hén hoóille ta imra'atun. Ibá uggwá gura zerfua. Ta tiflatun, ti tiflatun, tih tiflatun, tihi tiflatun, zih tiflatun, zihi tiflatun. Añára sówattún zibá mone ibá hoiyúm. Tó wahade muannasolla asma icara sówa faiyí. Ya tani, taini, tasniya muannasolla duwa failam. Tani, tiflatani, e duwa zerfua. Tani, imra'atani, e duwa maiyafua, beriyaina. Taine ibá kella, tane zibá asé ibá, fecor zagat aibó de, halote rofa mare aibó de, fecor zagat mare. Taine hoóde ibá zobor adde zeror zagat aibó. Mane cúruttu zodi min aiccé de óile, min taini imra'ataini hén hoóde eri. E duwa maiyafua. Tó ra'aitu, aññí dekkí, taini imra'ataini, e duwa maiyafuaré aññí dekkí. Éilla eri wa. Ra'aitu yó zobor de duwa, zoboror zagat mare taini diba né, zeror zagat mare taini di mara. Tóile muannasolla, tasniya muannasolla duwa failam. Amatere aiyóriya, eta hottú aiyóriya, ulai, bimot thaniyóre, ulai, hé thana foribó. Kiyá modde muttasil óiye dé. Alifor baade gul hamza aiccé, tóile thana forer hoódde eri. Ulai hoilé becolla ya. Ula, ula, bi kasri. Thana no fori, ula hoiyóre ek alif thain loi zaibo duwa tolla, kosor en hoiyé dé, baiththá en hoiyé dé, mane thani fara no foribó, ek alif thani loibo en hoiyé dé. Tóile ulai, ula, e dinúwa bóle jama muzakkar wa muannas. Jamar láiye, muzakkaror láiye bóle, muannasor láiye bóle, din mikká aibó. Tóu añára hoi faijjum, ulai rijalun, e morotfuain beggún. Ulai nisaun, e zerfuain, e iín beggún zerfuain. Amattá ula rijalun, iín morotfuain ókkol, berain ókkol. Ula nisaun, nisaun mane maiyafuaindór joma, imraatun joma, nisaun aiyé dé, iín beggún maiyafuain ókkol, biriyain ókkol. Tóile macállah buzí faillám. Iín óilde asmaul icára. Asmaul icára ki ki faiyé dé? Za, zane, zaine. Ta, ti, tihi, tihi, zih, zihi. Tane, taine. Ula bi mad, ula bi kosri. Tóu buzí faillám, macállah. Iín bóle asmaul icára. Asmaul icárare añára tin borat goijjúm. Añára de icára goijjúm, honíkkare oñl dahái diyum, yáto oñl loi dahái diyum icára gorí, suk loi dahái diyum, matá loi dahái diyum, ziín loi añára icára gorí riya. Tóile icára yáto be dháke goríyum, dháke mane tuáñre dóri fare de bútore dháke ya. Ar ekkán icára be dure, dure to pilin ekkán zar, ekka ekka dekí de pilin ekkán zar, asmanot beci dure no ne, dure dahái diyum, ya beci dure no, beci hañsi dháke no, maze mikká dahái diyum. Tóile tin dhoilla no óiyo, dháke dahái didde óile asmaul ismu icára korib, korib mane dháke. Dure no, ebbe dháke no, maze mikká. Ibare hoóinde mutuwassit. Beci dure mikká dahái dile baid. Te ibá icára ho dhoilla ibare? Tin dhoilla. Ismu icára tóile korib, dhákolla. Ismu icára baid, durolla. Ismu icára mutuwassit, mane maiddom eriya. Beci dure no, beci hañsi no, eneri. Tin kisim. Tóu añára keéngorí banaiyum? Ha gonaiya, e lamattú ergúa ha asé diya, ha, hala zobor ha hoile hoi, ha alif zobor ha hoile hoi. E ha ibá hórfe tombi buli hoó. Tombi mani, e zaré icára gorí dahái dóro, taré úñciyari gorí doón eri. Ha hórfe tombi. E ha ibáre beggún cúrut lagai di sai añára uggúa. E za uggúa no fori añára eriya, ere za foijjí toó, ibá za no ne, ibá cúrut uggúa ha di. Haza, hazane, hazaine, hata, hati, hatih, hatihi, hazih, hazihi, hatane, hataini, haulai, haula. Beggún cúrut uggúa ki di félaiyi? E ha, ibá lagai dilam. Ere haza, hazani, e duwá di diri, hazaini, iín beggún cúrut lagai diyum. Lagai didde óile e asmaul icára korib dháke loi zaiboi. Tóile haza rojulun, ibá uggúa morotfua. Hazane rojulane, hazaine rojulaini, hata imraatun, hati imraatun, hatih imraatun, hatihi imraatun, hazih imraatun, hazihi imraatun, hatane imraatane, hataine imraataine, haulai rijalun, haulai nisaun, haula rijalun, haula nisaun. Bas, cúrut ki di mottor? Ha hórfe tombi di mottor, isme icára koribolla boni giyói. Iínottú banaiyum de. Tóile isme icára baidolla bana no foribó, durolla. Keéngorí banaiyum? Isme icára durolla bana foille, mane dhákolla banai, yala mutuwassitolla banai. Mutuwassit mani duriyo no, be hañsiyo no. Keéngorí banaiyum hoile, yián añára giya foijjí duwa, ka, kuma, kum, ki, kuma, kunna, héen hoiyóre, házeror sówa no fori, héde ya, na, e dinúwa de mutakkallimolla. Huma, hum, ha, huma, hunna, iín de gaibolla. Házerolla sówa nái ne, ka, tui, kuma, tuáñra duizon, kum, ki, kuma, kunna, hé sówa no fori ne házerolla. Hé házeror sówa iínore zodi ahérottú lagai didde óile isme icára mutuwassitolla ói zaiboi. Keéngorí banaiyum? Za, ka, zaka, zakuma, zakum, zaki, zakuma, zakunna. Banai félaiyi. Taré asmai sára zedún foijjé beggúnor akérottú lagai diyum. Keéngorí lagai diyum yala? Zani asé ya. Zanika, zanikuma, zanikum, zaniki, zanikuma, zanikunna. Zaini asé ya. Zainika, zainikuma, zainikum, zainiki, zainikuma, zainikunna. Ta asé ya. Taka, takuma, takum, taki, takuma, takunna. Ti asé ya. Tika, tikuma, tikum, tiki, tikuma, tikunna. Tih asé. Tihka, tihkuma, tihkum, tihki, tihkuma, tihkunna. Tihika, tihikuma, tihikum, tihiki, tihikuma, tihikunna. Zih, zihka, zihkuma, zihkum, zihki, zihkuma, zihkunna. Zihika, zihikuma, zihikum, zihiki, zihikuma, zihikunna. Tanika, tanikuma, tanikum, taniki, tanikuma, tanikunna. Tainika, tainikuma, tainikum, tainiki, tainikuma, tainikunna. Ulaika, ulaikuma, ulaikum, ulaiki, ulaikuma, ulaikunna. Ulaka, ulakuma, ulakum, ulaki, ulakuma, ulakunna. Beggún akérottú ki lagai de félaiyé añára? Sóuwa zomir iín lagai de félaiyé. Horfe hétab eriya, sai sóuwa eriya. Tóile kiyólla giyói bóle, isme icára mutuwassitolla giyói. Híbare boidolla ki goijjúm añára? Estemal goríyum, durólla yó. Tóile añára boid keéngorí banaiyum? Añára ehón zaka no fori, mutuwassit banai dere, zaka, zakuma no fori, e zaka hoijje diya, e za de ka horfe hétab no di, here mazdugor lame kosra gala di, zaka, zalika. Keén zute soiyale? Za de kar mazdugor lame kosra gala di mara, zalika. Héttommar isme icára boidolla ói zaiboi. Zalika, zalikuma, zalikum, zaliki, zalikuma, zalikunna. Toi zani, zani lika asé né? Hílla nái. Toi zaini lika asé né? Hílla nái. Toi tanika, taka hoi dere, ta lika asé né? Asé. Ta likare ki fora foré de? Tilka. Ki fora foré de muannasolla? Tilka. Tilka, tilkuma, tilkum, tilki, tilkuma, tilkunna. Hílla goijjum. Héttommar lam hílla diyum diya. Amatta ti, il, hílla hínum estemal no óiyo. Ó cúde zar baduwa, zaka asé diya, er cúrut mazottu lam uggwá gala de diya. Muzakkarolla zalika né, muannasolla tilka. E dura. Mogor ta, ti, tihi, zi, zihi, hér hono nái. Ó tanika mariyo, tani lika, hílla nái. Er yó de ki, tanika, tainika, mutuwassitolla yó, boidolla yó ki yó estemal ó. Húlasa héddu buziyum deri. Tóile asma icára ere asé de, ere tinnúa asé, ere sóuwa asé, noúwa óiye, toi só tine no, 10, 11, 12, 13 faiyí no. Aró asé asmaul icára. Ín ki ki hoilé, añára huna en no hoi, yíat huna, huna ibare huna yó fore, hina yó fore, hana yó fore. Ar ibala hotár tarame hina en hoó. Huna, hina. Ha zomma nun alif huna. Huna iba zagalla ere dhake ere. Huna, yíata. Huna, huna nahanu nalabu. Yíammar añára kélai diya. Huna nahanu nalabu. Zaga yíata. Icára gorí no dos. Tóile huna yó asma icára koriballa, mogor zagalla. Ar uggwá asé, hunar fuañti ha huna, ha alif, amatta huna, ha huna mani yíat. Tóile huna, ha huna, dinó mani óile zaga yíana, dhake mikká zaga eri, ín ó asma icára. Ar uggwá asé de asma icára, hunaka, iya mutuwassitolla, ó waátowa, hunaka, huna dibade, kaf fata dibade, hunaka, ó waátowa. Iba asma icára mutuwassitolla. Amatta asma icára boidolla ar uggwá asé. Iba honnúa? Hunalika. Hunalika. Hunalika de uruwa. Ó zaga waátowa. Hunalika. Ibar fuañti ar uggwá asé. Samma, sammatun. Samma de sammatun. Yá duwa asé. Tinnúa asé. Samma, sa mim eriya. Wa min samma, samma no, samma amin. Samma amin. En añára no fori. Fala uqsimu, ere sura iba eriya. إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. مطاع ثم أمين. Ó waátowa. Tóile samma, sammatun, híya duwa. Tóile añára aró hoó faijjí, huna, ha huna, in dhákolla. Hunaka, mutuwassitolla. Hunalika, samma, sammatun, tinnó boidolla. Iíno asmaul icára. Tóile húlasa asma icára añára goríbolla faiyé dé inde beggún de cúruttu há lagai di fari né, fottíbar cúruttu ná há lagai di fari. Fottíbar akérottún kalla hórfe hétab sówa sówa lagai di fari. Toi ziín hórfe hétab sówa sówa lagai diba, híin mutuwassitolla aiyé, boidolla aiyé. Amata duwa hás gorí, zalika de, tilka, híin hás gorí boidolla aiyé duwa. Hé duwa estemal diyé. Yián to buzí faillám. Toi yala buzá foredde, iínoré añára de ismu icára hoói, ismu icára. Toi ze manúiccúaye icára goríbou, ítare ki hoitám? Mucir. Taré hoiyúm de mucir. Icára goróinna manúic asé to, ite manúic óilok, jin óilok, furictha óilok, ze óuk goi, sóol óuk, sóol ki icára gorí faribó né? Nofaribó. Bilai faribólla icára gorí, bilai faribólla. Mane ze niki icára goróinna asé, ítar hoóde mucir. Acára yuciru, mucir, ismu fail siga icára goróinna. Icára goródde manúiccúare ki hoiyúm? Mucir. Ze lofzó loiyóre icára gorér, íinor hoóde ismu icára. Za, haza, zalika, iín óilde ismu icára. Tóile ziyán dahái dor, to ziyán dahái di botol uggúa dahái dor, uggúa botol, botol uggúa dahái dor, botol híbar hoibí de mucárun ilaihi, mucárun ilaihi, mucárun ilaihi, zibáttor icára gorá giyé de. To dahái zaré dor, mon zakká tui uggúa botol en hoibí niki? Honó uggúa hámmodé dahái dor to, to zibá manúic asé, manúiccúare hoibí de mucárun lahu. Tóile hoón hotá óiye sairgán. Ismul icára, hóruf, e lofzógun eriya, za, zane, zaine lofzógun. Icára goróinnare hoóde mucir. Ziyán dahái dor, ze cit dahái dor, cit dahái dor, ya manúic dahái dor, ya sóol dahái dor, ya balu dahái dor, ziyán dahái dor, híbar hoibí de mucárun ilaih. Zaré dahái dor, tor muhátab uggúa asé to, zaré dahái dor, taré hoibí de mucárun lahu. Buzí faillám. Tóile yattu ere haza, e baade zalika hoiyódde nane. Te zalika hoiyódde re, zalika kitabun. Uba kitab. Toi ka hoóde híba haré hoiyóde ezzon. Toi zaré dahái dor, te ezzonot dóile zalika kitabun héen hoibí. Tará duizon morot óile kiyólla zalikuma kitabun héen hoibí. Uba kitab. Ítara bec óile zalikum kitabun. Uba kitab. Hozone dahái diyós, bec óile dahái diyós. Tor muúntu bec asé. Maiyafua tákile kiyólla, maiyafua uggúare hoóba diba kitab héen hoór. E zalika kitabun hoi faribí né? Nofaribí. Zaliki kitabun. Uba kitab. Maiyafua ezzonore dahái diyódde. Maiyafua duwá asé. Zalikuma kitabun. Maiyafuain beci asé. Zalikunna kitabun. Toi mucárun lahu ziba zaré dahái dor, héitar mutabek hórfe hétab iín ainnúm de añára. Híin honó torkib ot nogólibo. Tóile honó zalika wahid ólla kitabun wahid aníbi de. Ka, kuma, kum loi honó kitabun loi baza nái. Ismu icára. Mucárun ilaih honó baza nái. Yá buzí faijjó to, macállah. Añára ulaika hoóidde, ulaika muflihun. Hítara beggún kamiyab, uitara beggún kamiyab ó. Héen gorí dahái dódde óile, te ka kiyólla hoiyé, soóinna ezzon deri, muúntu ezzon asé deri. Te ulaikum muflihun. Mane uitara beggún kamiyab. Tor muhátab bec de óile ulaikum hoiyé deri. Zalikum. Hílla hoiyum. Tóile muhátab sair hoiyum. Muhátab haré hoiyé de, ziyán mucárun lahu hoiyé, zalla icára gorá zar, ítare hoiyé de. Tóile húlasa yá añára hoón cit dekír, ismu icára lofzó iínor hoóde. Icára goríyar hoóde mucir. Ze cissán dahái dor, ze manúic dahái dor, ze kitab, ze manúic ók, guru ók, sóol ók, ziín ók goi, ziín dahái diyós, híin mogor híssiya ók, akol mon ók goi, beakol ók goi, akol sára ók goi, íba óilde mucárun ilaih. Zaré dahái dor, hítar hoóde mucárun lahu. Ere zibá tui hórfe hétab ainnós, ka, kuma, kum, ki, kuma, kunna, Iín mucanun lahu sai aníbi dé. Tóile haza kitabun, ya zalika kitabun, zalika wahid óile kitabun wahid en dua. Zanika kitabane, zani tosniya óile kitabane tosniya en dua. Te ulaika kutubun, ulai jama óile kutubun jama en de. Isme icára loiyóre, mucanun ilaihi loiyóre, muwafek óibo de, borabor óibo de. Hono mucanun lahu loi hono ki nái, taalluk nái, borabor ówa no foribó. Te yá ekkán buzí faijjí, macállah. Tóile añára asma icára iín faiyí, cúruttu ha didde óile asma icára dhákot loi zaiboi, ahérottú zehór ba hétab didde óile, tuáñra mutawassitolla hoiyum, boidolla hoiyum. Ar duwá síra gorí boidolla aiyé de honnúa honnúa, zalika de tilka duwá aiyé de síra gorí boidolla. Din ammar ki di de, lam uggúa gola di di de añára. Edde buzí faijjí. Tóile yá añára yá taarif ore gorí sai. Asmaul isharat. Asma icára ó hé. Asma icára hoó de uínor hoó deri, ó isimor hoó deri, zu, ze isim mune, za, zane asé ineriya. Inde aró nelai to, haza, haza ane hoi nelai to, zaka, zakuma, zakum, huttuar cúruttu soba soba gola di to añí, tin dhoilla óiye to, tin dhoilla óiye. Lehal inle fori aijjum añára, haza hoiyóre fori aijjum, zaka hoiyóre fori aijjum, tin dhoilla fori aijjum añára. Ar mogor zakare, zalika illa fori aijjí, tilka fori aijjí. Aró añára duwá asma icára faiyúa. Huna, ha huna, dhákolla. Hunaka, mani boidolla aiyé, mutawassitolla aiyé. Hunalika, samma, sammatun. Yá hunu faiyí. Te asma icára hoó de, ó hé, asma icára hoó de, ó isimore, zu musharun ilaiki tayin ke liye. Ze isim munore musharun ilair tayinolla, musharun ilaire hás goríballa, mutayin goríballa, waza kiye geye hon, waza kiye geye hon, waza gora giye. Ya musharun ilai dekí to, zibáttu icára goijjós, íba kiyá? Musharun ilai, íbar mutayin, íba loibi diya, hoggúa giya asé, botal asé. Honnúa bore añár, ei íba haza, hazi qaruratuna. Ei botol íba ya. Mutayin ói giyé to, íte botol aggúa loibo né? No loibo. Te musharun ilaire tayin goríballa waza gora giyé. Añár gór yián, haza baiti, yián re añár gór. Mutayin ói giyé nela, tóile haza isme icára, baiti musharun ilai. Mutayin ói giyé, hoó de haza rajulun, íba re manúic. Cótani gór diba, uba no ma. Bas, mutayin ói giyé. Hazihi sayyarati, yián re añár gari. Hazihi isme icára, sayyarati musharun ilai. Te ze niki hotá hoór, añí maittí diya, añí mucira. Ó añár bái uggúare dahá di duwa, íte musharun lahu wa. Aine, buzí faijjí. Te mutayin ói giyé to gari yián, íte akkán dóribo né? No dóribo. Asma icára hoó de ó isimore, ze isim mune musharun ilair tayinolla, ze isim munore musharun ilair tayinolla waza gora giyé, musharun ilaire hás goríballa waza gora giyé, dóri hoó diballa waza gora giyé, einire. To musharun ilai kehte, ya musharun ilai hare hoó, jiski torof ishara kiya jawe, zibar torof ki gora za, icára gora za. Wo ye hain, asma icára iín eriya. Za, zane, zaine, ta, ti, tih, tihi, zihi, zihi, tane, taine, ula, ula. Iín cúruttu ha diyum. Haza, hazane, hazaine, hata, hati, hatih, hatihi, hazihi, hazihi, hatane, hataine, haulai, haula. Iín beggún ahérottú ki diyum? Hórof hétar diyum. Zaka, zakuma, zakum, zake, zakuma, zakunna. Beggún cúruttu ahérottú diyum. Amma tar duwa, iín lagú banaiyum. Zalika gó banaiyum, tilka gó banaiyum. Añára aró ki asé? Ha, huna, ha huna, baade hunaka, hunalika, samma, sammatun. Fura giyé. Faida. Faida mara hoó de, mukhatab ko apni taraf mutawajjo karne ke liye. Mukhatab ore mani musharun lahu asé duwa, zare icára gorí dahái dór wa, e híte, tóile ere hokkán saggán cista borúa. Icára goitté zuban hoitó de isme icára. Icára goróinna manúic ókkol de mucir. Zare dahái dór, mani ze cistán dahái dór, yó musharun ilai. Ó cistán dahái dór deriya. Zare dahái dór, híte musharun lahu wa. Híte mukhatab ore de. Mukhatab ko apni taraf mutawajjo karne ke liye, e mukhatab ore nizor híkka, nizor mikká tuwajju goríballa, asma icára ke cúru me, Asmai icára cúrur mazé کبھی ہا حرف تنبیہ لایا جاتا ہے, ha horof tonbir ana za, yián hoi félai to, haza, haza naki hoór dile. اس وقت مشار الیہ قریب کے لیے مستعمل ہوتے ہیں, hékto mucár ilai dhákol estemal ó, جیسے هذا، هذان، هذه، هاتان وغیرہ. Hoggúa didi mesal wa. نیز, yiáno asé ya, ó boidor yián dahádde, giya koribor yián, mani mutawassit hoile ho, boid hoile mutawassit loi boid loi duniyan ekkán. نیز مخاطب ایک ہے, zaré dahái dór, cissán noó, ze cissán botol dahái dór diba noó, botol dahái dór de, Ahammodor dahái dór diba, e Ahammodor hotá hoór de. Ahammod ezzon asé, مخاطب ایک ہے, ezzon. یا دو, zaré dahái dór de duzon. یا اس سے زیادہ, ya yáttu bec. یا مذکر ہے یا مؤنث ہے, ya muzakkar ya muannas. Honno, zaré dahái dór de ze manúic to sói dekí saibálla. یہ بتانے کے لیے, e hotágan hoibálla buli, کبھی اسم اشارہ کے آخر میں, honótte isme icárar kiyottún, lasottún. Hé, to isme icárar lasottún حرف خطاب لایا کرتے ہیں, horof khetab aní. تو وہ مشار الیہ متوسط کے لیے مستعمل ہوتے ہیں. E mucár ilai kiyólla estemal ó? Mutawassit olla estemal ó. Ze cissán dahái dór, cissán dháke diyan buzá. Manúicor hotá noó yián. Tóile zendilla añára za cúru di, ذاك، ذاكما، ذاكم، ذاك، ذاكما، ذاكن، ذانك، ذانكما، ذانكم، ذانك، ذانكما، ذانكن. Endilla beggún cúru di añára. أولئك، أولئكما، أولئكم، أولئك، أولئكم، أولئكن. Héndilla gorí óre banaiyum mutawassit olla. Kintu mutawassit olla hoileyó, iyó boi, iín boidolla estemal ó. Ar motto hoódde 3 lombor, boid dahara. اور کبھی اسم اشارہ اور حرف خطاب کے درمیان حرف لام لایا جاتا ہے. E asme icára de horof khetabor mazé, horof khetab mani ka, kuma, kum, ki, kuma, kunna hoódde iín eriya. Híinor mazóttu uggúa lam ana za. اس وقت مشار الیہ بعید کے لیے مستعمل ہوتے ہیں. Hé tommare mucár ilai durolla estemal ó. Zendilla ki asé? ذلك. ذلك، ذلكما، ذلكم، ذلك، ذلكما، ذلكن. Ar uggúa ibá muzakkar olla ya. Muannas olla ki? تلك ya. تلك، تلكما، تلكم، تلك، تلكما، تلكن. Eriye أولئك, oriye أولئك. Óde boid loiyóre, mutawassit loiyóre, eddulla ne, cúdu duwá lofzó bed de boidor mazé. Iín mutawassit olla no aiyé de eriya. Tóile mutawassit loiyóre, boid loiyóre dinuwá eddulla estemal ó. ذلك de تلك ekká gorí forok duwá. Húlasa yián zani félai, ó mogor añára هنا, baade هاهنا, endilla هنا، هناك, baade endilla ki hoiyé, هنالك, endilla ثم، ثمة, iínor mazé horof khetab no diyum, horof tonbih no diyum, iín loi hín alok, hín zendilla asé híndilla táibo de, ére hono هنا، هناك، هناكما, iín no solibó re. E cúde ére ziín nokcá ehón deikkiya, ذا، ذان، ذين، تا، ته، ته، ته, hín ziín foijjiya, hín amma iín solibó duwá. To húlasa, asmaul icára ho kisím óiye? Tin kisím. Asma icára koribolla ódde óile cúrut horof tonbih diyum. Asma icára mutawassit olla ódde óile fottíbar ahérottún horof khetab sóuwa diyum. Asma icára boidolla ódde óile horof khetab de isme icárar mazóttu uggúa lam diyum. Hén hoiyé de háñsa, híyan aiyé de cúde, ذلك de تلك ma aiyé de. Arekkán kiyal goijjum de añára, asmaul icára zibá mutawassit olla asé, híba loiyóre, asmaul icára zibá boidolla asé, híba loiyóre, eddulla estemal ó, mani mutawassit olla, boidolla, dinuwá eddulla estemal ó. Añáttu mutawassit olla ziín foijjé híinore boidolla añára ki goijjum, estemal gorí fariyum, incállah. Tóile añára e hotá failam. Ya húlasa añára faiyí, asmaul icára faiyí ba. Asmaul icára faiyí, fai baade ehón asma icárar torkibore saiyum añára. Ére aññí saiyí ela. هذا خالد, ibá Khaled. هذا رجل, ite manúic. هذه امرأة, ibá uggúa maiyafua. Ére añára házar baade zodi ze lofzó aiyé híba zodi ki no, mucárun ilai zibá, háza de isme icára, Khalidun de mucárun ilai. Háza isme icára, Khalidun mucárun ilai. Torik gorá boille, e isme icárar baade zibá mucárun ilai aiccé, híbar mazé zodi alif lam no táke, al Khalidu, ar rojulu, al imraatu, héngori zodi al no táke, Hé tuáñra haza isme icárare mubtada hoiyum, Khalidun mucárun ilaire hóbor hoiyum. Zilla misal ki faiyí, haza mubtada, isme icára mubtada, Khalidun mucárun ilai hóbor. Illa haza rojulun, haza isme icára mubtada, rojulun hóbor. Hé rojulun mane alif lam asé né? Nái. Hazihi isme icára mubtada, imra'atun mucárun ilai hóbor. E hotágan zainnum de, asmaul icára añára zedún niki fori ailam, zalika asé, tilka asé, ulaika asé, za, zane, zaine asé, zedún niki asmaul icára añára fori ailam, iín beggúnor baade zibá niki mucárun ilai eggúa, añára zibáttor icára goijjí, zaré dahá dilam, ze cisán dahá diyí, e cisán mare zodi añára ari, mare zodi al hoiyóre zodi al no didde óile, tor ki hoin loibo? Ismul icárar mubtada hoiyum, mucárun ilair hóbor hoiyum, zeilla haza Khalidun, haza isme icára, Khalidun mucárun ilai, Khalidun ma alif lam nái, haza rojulun, haza isme icára, rojulun ma kine alif lam nái, hazihi isme icára, imra'atun mucárun ilai, hér kine alif lam nái. Tóile añáttu isme icárar mubtada, mucárun ilair hóbor, hén hoiyum. Ekkán zanilam. Dui lombor cúrur mariya, hazar rajulu, hazihil mar'atu. Haza de isme icára, ar rajulu de mucárun ilai. Tóile mucárun ilai ma ki aiccé, al hoiyóre ki aiccé, alif lam aiccé. Te yáttor ki hoin loibo, haza isme icára ki hoiyum, mousuf hoiyum, ar rajul mucárun ilaire sifot hoiyum. Hazihil mar'atu, hazihi isme icára ki hoiyum, mousuf hoiyum, al mar'ature ki hoiyum, sifot hoiyum. Mousuf, sifat. Mousufun, sifa. Tóile maana bec kom óibo. Haza Khalidun, ite Khalida. Cúdu haza añí mesal di deri. Zalika hoile hoi, ulaika hoile, zin mani hoi jum, isme icára gun. Iba Khalida. Haza rajul, itiya uggúa manúic. Hazi imra'atun, iba uggúa maiyafua. Hazar rajulu, e morotfua, e manúiccúa. Hazihil mar'atu, e beriwá. Hazihil qaruratu, e botollúa. Hazal baitu, e górgan. Hazihis sayyaratu, e garígan. Héngori alif lam dóile, haza isme icára ki hoiyum? Haza hoi, hazihi hoi, zalika hoi, tilka hoi, ulaika hoi. Iínore isme icára mousuf hoiyum. Yar baade uggúa alif lam loi aiccé de, al loi aiccé de, alif lam loi aiccé de, ibare mucárun ilai sifot en hoiyum. Ekkán fore giyé. Tóile tor ki diyan faiyí? Hoinilla goille hoinilla diyan. Hazar baade lofzot zibá asé, ma alif lam no tákile, hazare mubtada, e lofz ibar hóbor. Haza, zalika, tilka, inor baade zibá lofzot asé, ma alif lam tákde óile, inor asma icára, inor hoiyum de mousuf, alif lam loi lofzot asé de ibar hoiyum de sifot. Ya ulta gorí félai. Ar rajulu haza, al mar'atu hazihi, maana de dilla. Hazar rajul, e manúiccúa. Ar rajulu haza, manúic ibá, héngori hotá, manúic ibá gom. Al mar'atu hazi, maiyafua ibá. Al qaruratu hazi, botol ibá. Al baitu haza, gór yián. Héndilla hotá ya, maana héndilla, gór yián. Icára gorí dahá de, gór yián, gór yián, li, añár. Héngori hotá ar táki. Tóile ar rajulu e cúruttu alif lam aiccé né? Ere ar rajulu mucárun ilaiya. Haza isme icára ya. Mucárun ilai age ói giyói, isme icára fisé ói giyói. Mogor mucárun ilai age óileyo, hér alif lam aiccé. Héttor mare ar rajulure mousuf hoiyum, hazar ya sifot hoiyum. Foila ebarat mare, hazar rajulur mare, hazare mousuf hoiyi, ar rajulure sifot hoiyi. Ere yó ar rajulu haza en hoile, ar rajulure ya mousuf hoiyum, hazare sifot hoiyum. Al mar'atu hazihi, al mar'atu mousuf, hazihi sifot. Tói torkib eddiyan kiya? Mousuf sifot. Foila de ek lombor yián mubtada hóbor, hazar rajulu óileyo, haza isme icára mousuf, ar rajulu sifot, maana hoinilla, e manúiccúa. Ar rajulu haza, manúic ibá, jayyidun, gom. Héndilla eri. Tóile ar rajulure mousuf hoiyum ela, mucárun ilaire, age óiye tolla alif lam loiyóre, haza isme icára ki sifot hoiyum, al mar'atu ibare ki hoiyum, mousuf hoiyum, hazihi isme icára ibare ki sifot hoiyum, alif lam laga foribo. Sair lombor cúrur mazé ki di, العاقل هذا, ere ki hoiyum? Akolman ibá, akolman ite. Tóile العاقل ere mubtada hóbor, هذا r hóbor hóbor kiyá? العاقل ibá ism fail siga, ism fail siga, ism maful siga, ziín ki mushtok asé, añára mizan mazé ki hoiyí? Mushtok, mushtok minhu asé dé, ziín ki ism fail, ism maful, ism zorof, ism ala, iín óilde mushtok ókkol. Héilla mushtok zodi alif lam loi aile, hé ek lombor musibot, ar rojul de iín jamed, iín honikkattú lofzot niyalai de no, iín waza goijjé de kitab, baitun, iín óilde jamed lofz. Iín hono mushtok no, gair mushtok lofz iín ar rojulu. العاقل ism fail siga, ism fail siga banai de háttun, العقل masdarottún, ناصر ism fail siga, نصر masdarottú banai de. Héilla ziín ki mushtakat ókkol asé, híin zodi cúruttu alif lam loi aiyé, híyar baade ism ishara aiyé, hé ek lombor ki hoin loibo? Mubtada hóbor. العاقل mubtada, هذا hóbor. النائمة هذه, gúm zoinna maiyafua ibáya. Te النائمة mubtada, هذه hóbor. Te añáráttu alif lam loi ailé forók gorá forer. هذا fisé aiccé, cúruttu alif lam loi lofz uggúa, ism uggúa aiccé. Híba zodi mushtok no óile, الرجل هذا dóilla riya, الرجل mousuf hoó foribó, هذا re sifot hoó foribó. العاقل هذا yó cókol dile mikká lager. Kintu العاقل zibá asé yó mushtokor bútottu tálla, العاقل mubtada hoiyum, هذا re hóbor hoiyum. Ya hoóne toke sargani. Fañs lombor zaire, كتاب هذا. Ere hono هذا r agottú lofz ism asé, mare alif lam aiccé né? No aiyé. كتاب هذا، عاقل هذا. عاقل mushtok óileyo kintu alif lam no aiyé. Alif lam aile na mubtada hóbor hoiyum de, alif lam no aiyé. Tóile alif lam sára aile kiyólla, كتاب هذا mani itar kitab. عاقل هذا, itar akolmon. Hé ek lombor كتاب muzaf, هذا muzaf ilaih. كتاب ذلك, uitar kitab hoó. كتاب muzaf, ذلك muzaf ilaih. عاقل muzaf, هذا muzaf ilaih. Ya baiththá hotá fura giyói, هذا asma isharar baade zodi mushar alif lam tákile mubtada hóbor, alif lam tákile mousuf sifot, ultha gorí félai. Ultha goijjé de októr mazé zodi alif lam loi zodi ultha goijjé de óile, yani الرجل هذا dilam ultha goijjé de óile, híba zodi jamed de óile, ism mushtok no de óile, híya yó mousuf sifot, الرجل mousuf, هذا sifot. Zodi mushtakat bútottu de óile, العاقل هذا, alif lam loi mushtakat bútottu de óile, العاقل mubtada, هذا hóbor, ذلك iín hóbor. Zodi alif lam sára óile zodi ultha óiye de óile, muzaf muzaf ilaih. كتاب muzaf, هذا muzaf ilaih, عاقل muzaf, هذا مضاف إليه. Hoón torkib asé de, fañs dóilla torkib asé asmaul isharar. Tóile iín baade ki هذا re ki feelor baade aile fail hoó no né? ضرب هذا, maijjé ite, héttom هذا fail no né? رأيت هذا, aññí deikkí itare. Héngori هذا maful no né? مررت بهذا, aññí giyí de itar fúañti. ذهبت بهذا, héttom mojrur no né? Yó uggúa alok hotá. Ibá de isme ishara de musharun ilair dormiyanor mazé torkib hondilla yián dahái de aññí. هذا isme ishara ziín asé híin loiyóre, hítattú uggúa musharun ilaih asé de, tarár dormiyanor mazé torkib hondilla ho surot asé de, fañs surot asé de. Yar baade alif lam tákile mubtada hóbor, alif lam tákile mousuf sifot, ya ultha goijjé de óile, musharun ilaire age ainné de óile, híya ma alif lam táiyore zodi jamed óile de óile, hé ektom mousuf sifot, zodi mushtakat de óile mubtada hóbor, age goijjé de óile alif lam no de óile, muzaf de muzaf ilaih. Incállah, Allah toufik dile yián yad goijjum, diyan dóri cúndor fúnir de óile buzí faijjum.